Iengem i lu a Yesu, icivir i lu a Yosev man Maria. Anmgbianev av, mba doon mo ishima ken Kristu, nyian kpaa se mba van ne a Loho u Dedoo u Kirimishi sha tashôn u Katoliki u Tiv zua sha zwa u Father Justin Ahor. Ember nen, ember nen i mar se oryiman, ember nen ya ya i mar se oryiman. Anmgbianev av, mba doon mo ishima ken Kristu, nyian ka iyange i emberegh, ka iyange i msaan iyol, ka iyange i myom wase, ka iyange i mar u wantor u bem. Ka iyange i kunya u kôr Aôndo a vese, nahan Aôndo a hungwa sha ci u va lun imôngo a orumace yô. Ka nahan i yeren er Imanuel ye, inja na yô er nyi? Aôndo ngu a vese. Man aluer Aôndo ngu a vese yô, ka nyi je shi er yange se u embere? Pasalmi ka a kaa a vese er, aluer Aôndo ta ikar a vese yô, ka an je nana hendan a vese? Ka nahan ve se lu ember ken sev mbu nyian yum ye, sha ci u Aôndo ngu a vese. Ken kwaghôron u hiihii la, profeti Isaiah lu lamen a ônov mba Iserael mba yange ve yem shighe ken tar u Babilon, ve tsa ker anyom kpishi, mbagenev ve kpe, ijen lu kôron mbagenev kua ibyan a ve man mtev u sha ican kpaa. Nahan asema a vihi ônov mba Iserael, ve vaa, ve ker Aôndo taver kera, mbagenev je ve yem civir mbaaôndo mbagenev. Nahan Aôndo tindi profeti Isaiah a da lam a ior nav, a na ve ityendezwa er Aôndo ngu van una va sugh ior nav asema. Ka mve nane kpaa, Pasalmi lu kaan a vese er, a kighir a tar cii, a nenge a myom u Aôndo wase ye. Ken kwaghôron u sha uhar la, u i tindi a mi hen Mbaheberu la, mba kaan a vese nahan er, sha ayange a sua la Aôndo lam a vese sha ijô i ior kposo kposo man sha igbenda kposo kposo. Kpa sha ayange a masetyô ne yô, ngu lamen a vese ken Wan na Yesu Kristu, un u a lu Aôndo man or mimi kpaa la. Ken ivangeli yase i nyian, Yohane ngu kaan a vese nahan er, sha hiihii je imo lu, man imo la lu vea Aôndo, man imo la lu Aôndo, man ka sha imo ne i gbe akaa sha won cii ye, man imo la ka Yesu Kristu, Wan u Aôndo u a lu vande uma yô. Anmgbianev mba doon mo ishima ken Kristu, Loho u nyian ne ngu lamen a vese se ityô i Tiv man se ior mba ken tar u Nigeria cii. Sha ci u se kpaa, er ônov mba Iserael mba Isaiah a lu lamen a ve ken kwaghôron u hiihii la, se kpa se nyôr ken mbamtaver atô kposo kposo. Ior kpe ikuu man ve kpe ga. I zenda ior her uya avev mba tsan ken toho, ijen ngi kôron ior kua imura. Se mba fan ityô u zan makeranta ga, igbenda i zenden sha mi kpa ngi ga. Se kera mba yaven kusen ashe ahar ga sha ci u zayol mba ve lu hitar wase yô. Akaa ne na yô, se mbagen kpishi se doo zan a adua kpaa, se mbagen yô, Kirimishi u nyian ne je kpa saan se iyol ga sha ci u kwagh una na se msaan iyol yô ngu ga. Nahan se kpa Aôndo ngu lamen a vese ken sev mbu nyian, taver se asema er mve u wantor u bem ne ka u van se bem, ka u van se msughshima. Se fa nen ser ka Aôndo je a lu lamen a vese ken sev mbu nyian ye. Di er kwaghôron u sha uhar la a kaa a vese er, sha ayange a tsuaa la Aôndo lam a ior kposo kposo kpa ngu lamen a vese ken Yesu Kristu nahan. Zan zan nyian kpaa se kpa Aôndo ngu lamen a vese kposo kposo. Se mbagenev yô, atsan a se lu yan ne ka Aôndo je a lu lamen a vese kera ye. Ikuu i ior ve lu kpen her vese her uya asev la ka Aôndo je a lu lamen a vese ye. Se mbagen Aôndo lam a vese ken mbamsen mba se er ve Aôndo a ungwa la, i saan se iyol la. Se mbagen di Aôndo lam a vese ken mnyiam ma ciev. Se mbagen Aôndo lam a vese sha zwa u profeti nav, mbafada, ubishop, upastor, kua mbapasen mkaanem ma Aôndo wuhe wuhe. Ivangeli yase nyian ngi akaa kpishi a se hen sha mi ken sev mbu nyian yô. Ivangeli ne zua sha mkaanem ma ken takerada u Genese dedoo. Takerada u Genese kaa a vese Aôndo yange gba tar sha imo na. Nahan Yohane kaa a vese ken ivangeli nyian er sha hiihii je imo lu, man imo la lu vea Aôndo, man imo la lu Aôndo ye, man ka sha imo la je i gbe akaa cica cii ye. Inja na yô, Aôndo gba tar sha Yesu Kristu. Aluer Bibilo kaa a vese Aôndo gba tar sha imo na, nahan Aôndo una kaa er ngin i lu, maa i lu je, ka imo shon je la. Nahan ka imo la, Yohane lu kaan a vese ken ivangeli nyian er ka sha i Aôndo a gbe akaa sha won cii ye, man imo la ka Yesu Kristu Wan u Aôndo. Shi a lu u ôr ityough ki Genese ki sha 3 ki la vough vough yô, ungwa Aôndo kaa er: De se gba or sha ibeen yase. Aôndo yange lu lamen ve ana? Aôndo lu lamen ve Yesu Kristu man Icighan Jijingi. Nahan Yesu ka imo i Aôndo. Ka de inja er m lu lamen hen nahan or nan fem tsembelee yô, nana kera nenge a ishigh yam er m lu lamen ga, kpa nan kaa er, ka Fada ahor a lu lamen her la ye. Kape Yesu kpaa a lu her Aôndo je la. Yesu ka imo i Aôndo. Nahan se fatyô u paven Yesu a Aôndo ga. Aluer se nenge a Yesu yô, ka Aôndo je se nenge a na ye. Nahan hanma kwagh u Yesu a ôr se yô, ka Aôndo je a lam a vese ye. Nahan Aôndo hingir or. Or u gban u orumace hingir or iyol na, sha ci u una tôô zayol ase, una tôô mbamzeyol ase cii sha iyol na, nahan se hen kwagh sha ikev na, nahan se zua a uma u tsôron yô. Yohane shi kaa a vese, a va hen vese kpa se rumun un ga, kpa mbala mba ve rumun un yô, a na ve cii tahav mbu vea hingir ônov mba Aôndo. Se rumun un ga nana? Se mba se lu nyôron ken mlu u aferkese mbu nyian, se soo er ior ve tema kpe ve iyol ga, ka mbala mba ve venda Yesu Kristu ken sev mbu nyian je la. Se mba se lu a ihom kôron ken asema a anmgbianev ken sev mbu nyian, se venda u geman asema, ka se mba se rumun un ga je la. Se mba se lu hemen ior er i da nôngo num i vihi ior akaa, ka se mba se rumun Yesu Kristu ga ken sev mbu nyian je la. Se gema nen asema ken sev mbu nyian, anmgbianev av mba doon mo ishima ken Kristu, sha er mve u antor u bem shin tar ne una va se bem man mkpeyol, se tema ken bem yô. Se hime nen iyongo a anmgbianev ken sev mbu nyian, se ya nen kwagh se na nen anmgbianev ken sev mbu nyian, se zungwe nen a mba ve lu zungwen la ken sev mbu nyian, sha er mve u antor u bem ne una va se a bem man mzough man dooshima yô. M sugh ne cii, Kirimi sha doo. Fada Justin Ahor, se sugh kiki sha Loho u Dedoo u u ne se sha iyange i Kirimishi ne. Anmgbianev av, lu nen dedoo, ne ungwa vese ian ngenegh ya Kirimishi i doo.